Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bisa berjumpa lagi dengan channel kesayangan kita bersama, Pokoke Mano, channel spesial yang membahas tentang dunia perburungan dan semua jenis unggas. Dulur pecinta ayam seluruh Nusantara, ini adalah ayam asil parot jantan, masih muda, warna putih dan berkualitas baik. Saya berencana ayam ini kelak akan saya jadikan salah satu pejantan andalan di kandang saya. Tapi sangat disayangkan ayam saya ini sedang sakit. Seperti yang kalian lihat, ayam saya sedang mengalami sakit pilek, ngorok, berlendir. Tentu hal ini sangat menyedihkan ya, karena menimpa salah satu ayam yang kita sayangi, yang kita idam-idamkan. Apalagi ini dapatnya juga dari beli ya, otomatis agak khawatir mengingat harganya juga lumayan mahal. Dan bismillah, dengan penuh keyakinan saya akan berusaha merawat dan memberikan ramuan tradisional atau ramuan herbal yang sudah biasa saya gunakan merawat ayam-ayam saya yang terkena sakit. Seperti apa cara saya merawat dan mengobati ayam yang sakit pilek, ngorok, berlendir seperti ini? Yuk tonton sampai habis video ini dan jangan sampai di skip ya. Tetapi sebelum itu jangan lupa like, subscribe, dan klik tanda lonceng supaya kalian tidak ketinggalan informasi terbaru dari channel kami ini. Ya, yang pertama kita bersihkan dulu lendir-lendir di paruh dan juga di tenggorokannya. Kita bersihkan dengan menggunakan bulu ayam. Ya, seperti inilah lendirnya, bisa kalian lihat. Ya, kita bersihkan juga menggunakan cotton bud ya. Di sela-sela paruhnya ini ada lendir-lendir yang menempel. Kita bersihkan sampai benar-benar bersih ya. Ya, kita bersihkan juga pakai air ya. Kita usap-usap seperti ini. Kita bersihkan area mukanya menggunakan air dan juga paruhnya sampai bersih ya. Ya, setelah kita bersihkan ayamnya tadi, langkah berikutnya adalah kita siapkan daun pepaya. Lalu kita siapkan juga daun kelor ya, daun yang sangat berkhasiat membantu meningkatkan daya tahan tubuh ayam. Kemudian kita kasih kunyit, lalu tidak ketinggalan juga kita kasih bawang putih, dan kemudian kita kasih gula merah untuk penambah energi si ayam nantinya. Dan yang terakhir kita siapkan buah mengkudu atau yang biasa disebut juga dengan pace. Buah ini sangat berkhasiat ya,
Mengandung vitamin A, vitamin C, karotin, meningkatkan daya tahan tubuh, dan tentunya dapat menangkal ataupun membunuh virus dan juga bakteri ya. Biar nanti pilek, ngorok, berlendirnya cepat reda dan ayamnya cepat sembuh. Ya, setelah kita siapkan semua bahan-bahan ramuannya, langkah berikutnya kita sobek-sobek daun pepaya seperti ini. Kita sobek kecil-kecil supaya nanti mudah untuk menumbuknya. Dan batang kelornya kita ambil daunnya seperti ini biar nanti mudah juga dalam menumbuk. Lalu kita kupas kulit bawang putih. Kita kupas, kita iris-iris biar mudah juga nanti ketika menumbuk. Terus untuk kunyitnya kita potong-potong seperti ini, kita bersihkan yang ujungnya, kita potong jadi dua, kita bersihkan ujungnya, kemudian kita potong menjadi 2 atau 3 bagian ya, biar intinya nanti mudah ketika kita menumbuk ya. Ya, dan yang terakhir adalah buah mengkudu atau pace. Ya, ini saya menggunakan buah mengkudu atau pace yang masih agak mentah ya. Sebenarnya yang paling bagus itu menggunakan buah mengkudu yang sudah matang. Biar apa? Kalau buah mengkudunya sudah matang, itu nanti kita nggak perlu motong-motong atau ngiris-ngiris seperti ini ya. Karena kalau buah mengkudunya sudah matang, cukup 1 kali gencet sudah hancur, sehingga mempermudah kita dalam menumbuk nantinya. Ya, inilah cara saya menumbuk atau menghaluskannya, yakni menggunakan cobek dan juga ulek. Menumbuk dengan cara seperti ini sudah biasa saya lakukan. Dan bagi kalian yang mungkin kurang berkenan dengan cara menumbuk seperti ini, bisa menggunakan blender atau bisa menggunakan alat penghancur lain yang lebih canggih. Intinya yang penting halus. Nanti setelah itu kita peras dan kita ambil sarinya untuk diminumkan kepada si ayam. Setelah ditumbuk halus, kemudian kita kasih air. Ya, kita kasih air. Lalu kita aduk-aduk seperti ini ya. Kita aduk sampai rata. Kemudian kita siapkan wadah dan juga saringan. Tumbukan halus yang sudah tercampur air tadi kita saring, kita ambil airnya ya. Kita ambil sarinya. Ya, kita peras-peras seperti ini. Kalau sudah jadi seperti ini, kita kasih gula merah ya. Gula merah ini kita campurkan ke air perasan ini. Ya, kita iris-iris seperti ini agar ketika diaduk nanti mudah larut ya. Ya, kita aduk sampai gulanya menyatu ya. Kita aduk seperti ini. Ya, ini ramuannya sudah jadi. Kemudian langsung kita minumkan ke ayam menggunakan alat sepet ya, sepet suntikan bekas yang sudah terpasang pentil. Ya, seperti ini.
Kemudian yang terakhir kita masukkan ke sangkar ya, kita jemur sebentar. Jangan lupa dikasih makan dan juga minum ya. Kita jemur sebentar. Nanti sekiranya sudah cukup, bisa dimasukkan ke dalam rumah atau dimasukkan ke dalam kandang lagi ke tempat yang lebih sejuk. Demikian sedikit ulasan tentang cara merawat dan mengobati ayam yang terkena pilek seperti ngorok dan berlendir. Semoga apa yang saya sampaikan ini dapat bermanfaat bagi kita semua pecinta ayam seluruh Nusantara. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Salam guyub rukun selalu, pokoknya mano. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.